Carrying Employability Galway le daine bhfuil míchomas acu chun post amsú. Inniu tá muid in ósán an G in Nália, ina bhfuil ólas a thuairt faoin tuirfís a chuireann an grúpa ar fáil. Siar a seirbhís fósta faoi hacaíocht ná casamú le daoine faoi bhí chumas agus breanmuid in rudaí na sciileanna agus na ábadach tacob an canal obair siad a dhear geiríonn a gcuid éidechas agus a go taithí ebre. Sin téimiid raigs cuairta mu obairgób. So leis sin téimiid amach téimiid steachadí cólachta. An tríú chéim sin ná nuair bhééis obair fátein, tuair muid a tacaíocht gon duine agus gon fóstóir an sin tuair mar cúna ó híomh tréáil agus ó híomh ana go gcuireann duine ana ar an áit. Agus i deire sin aimhhíonn na bhfuil gon duine a gobarlób agus go mé choilthirt goil go maith. Tá muid ag feimnú le pobl atá an mun sin ag level tuiche. An chóirle chuirn ar aon dram atá a fostú daoine ná bheith buntáiste as, agus tá buntáiste as an osticht seo. Tá tú fólam an na daoine a haganisteach an seo, tá tú fólam an próisis a chuirn employability ar fáil, mar chuirn siad próisis hacaíochta nó cóteala ar fáil mar chuid gan osticht. So, tríd is buntáiste níos mua a bheith i dangháil ná a bheith bainteach le céim employability ná an gná arceocht fostaíocht a bhís mun sin. Nach ó páise go gobar siop an fphobal duscail te saoil nóá a measca le daoine eile agus ionintach ar fad. Tá áú mór Patrick, tá sé ná an le máach sóisií láir le daoine. Tá ionintach go fád go siúpa go fphobal, ionintach go fád. Tá go leor buntaiste goine fíh chumas fí bheith gobair. Tá ní smú a baint le obair seachas just aigid, sin an príomhrod. Ach go réí tá go leor go bhna nuair chaú duine cinn suirt a bhna anrá is mise agus ceta mé dhéanana, cos sin a hains le go leor daoine agus sin an buntas an gcuoine i bheith cuatú obair. Sin buntaiste hiíoch go dtí muide, go honú na daoine hagans go dtí muide is cum cén canál mí chumas a haon cén bacha. Tuair muid an taceocht agus an cúnarób a heastíonn chun go isteach le láir le fóstóirí, rud nach mí take go honú bíon aspa muíán agus tríal muid an muín sin thuir trób. Tá tinsco seo agro ag an IESC agus sin an Irish Association of Supported Employment tugur job sá ar an tinscoil seo. Tá sé seo ra cholah bblion i mí ebran. Siir tá tinscoil job sá na go dúcha daoine faoi bhí chumas i seach san an ebre, agus go leanú sé duine cinn scobair, go bhheice siad céir atá gceist an obair sin, go bhheice siad a bin canalbar a hainsló féin, go bhí siad picú an onad ebre. Agus ar muide agus an IESC ar fóstóir ar fud na tíre, fáilisteach ar job sco. Tá an tionscript sca ólama ar siúil an seachtain seo. Is é seo seachtain ina bhfuil an deis ag daoine le míchomas fóstóir a leanann chun níos mú ólas áil ar fust fuile. Tá níos mú sonraí le fáil ar www.employabilitygalway.ie.